Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэринэ көрөҕүт. Бүгүн субуота, тохсунньу 18 күнэ саҕаланна. Сүрдээх үчүгэй күнүмүтүнэн эһигини барыгытын эҕэрдэлиибин. Онон бүгүн дьиэҕэ олорооччулар биһиги ханаабытын кытары бииргэ буолун диэн эһигини барыгытын ыҥырабын. Оттон үлэҕэ, үөрэххэ тиэртээччилэргэ эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабын. Оттон билэрин курдук бүгүҥҥэттэн тохсунньу бэһис күнүгэр дылы кыһыҥҥы сөтүөлээһин саҕаланар. Маныаха Дьокуускай куоракка сөтүөлүөн баҕалаахтарга күөх хонууга сөтүөлүү арыйдылар. Маныхаттан бу умуллубат уот болуоссатыттан бу сөтүөлүү иһиргэ диэри автобустар сылдьыахтара. Сыаната 28 солкуобай диэн Дьокуускай куорат дьаһалтата иһитиннэрэр. Оттон история быһыын сагатан көрөр буоллахха, бу күн 1825 сыллаахха Москваҕа Большой театр аһыллыбыт. Оттон 1926 сыллаахха Сергей Эйзенштейн уһулбут «Броненосец Потемкин» диэн киинэтэ сүрэхтэммит, аан маҥнай бу киинэ саҥата суох этэ. Онтон 1930 сыллаахха бу киинэни саҥалаах оҥорбуттар, 1950 сыллаахха эмиэ бу киинэни саҥалаах, тыастаах, уустаах киэргэтэн биэрбиттэр. Үгүс кинематографистар этэллэрин курдук, бу киинэ үйэлэргэ бастыҥ айымньы диэн бэлиэтииллэр. Онон дьэ бу кинини түмэһэн ахпар көрөөччүбүт көрбөтөх киһи диэн олох аҕыйах буолуохтаах. Ити курдук атын история быһыытынан көрдөххө итинник, онтон бүгүн төрөөбүт күннээхтэр баа буолаахтына эһигини барыгытын биһи биэрибит аатыттан итиистиник эҕэрдэлиибит, доруобуйаны, дьолу баҕарабыт. Оттон дьэ бу кэлэр өрөбүллэрбитигэр уонна үүнэр нэдиэлэҕэ халлаан туруга хайдах буолуоҕун туһунан биһиги билгэһиппит Тускул билиһиннэрэр. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, Билии төрдө Билгэ хаан сыла үүммүтүнэн уонна Таҥха хаан ыйынан эҕэрдэ буоллун. Тохсунньу ый 14 күнүгэр Баһылайап күнүн бэлиэтээбиппит. Бу түүн сулустаах халлаан этэ. Онон дьэдьэннээх, отонноох сайыны кэтээбит. Билигин тохсунньу ый 17 күнүттэн тохсунньу ый 21 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анааран көрүөҥ. Эһигини кытта Тускул. Киин улуустарга. Киин улуустарга билигин түүҥҥү өттүгэр 32-36 градус, онтон күнүһүн 22-28 градус, онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 34-33, күнүһүн 29-27 градус буолуоҕа. Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга эмиэ халлаан киин улуустардаах сылаас. Ол курдук холобура түүҥҥүтүн 26-16 градус тымныы, манна онтон күнүһүн 13-18 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдик эмиэ түүнүн 23-24, күнүһүн 17-23 градус буолуоҕа. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар архаалуустарга билигин эмиэ күүстээх циклон кэлэн сылаас турар. Ол курдук күнүс түүҥҥү өттүгэр 14-19 градус тымныы. Онтон күнүһүн 10-12 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдик эмиэ түүнүн 26-25 градус тымныы, күнүһүн 17-21 градус буолар. Аны хоту Өймөкөөн диэки. Өймөкөөн диэки билигин эмиэ түүҥҥү өттүгэр 37-41 градус тымныы, күнүһүн 33-38 градус. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 42-45 градус тымныы буолуоҕа, күнүһүн 39-41 градус буолуоҕа. Дьааҥы ыар улуустарга. Дьааҥы ыар улуустарга эмиэ быйыл улаханнык тымныйа илик уонна тымныйар да былаана көстүбэт курдук. Ол курдук холобура билигин түүнүн 36-38 градус тымныы, күнүһүн 35-34 градус, онтон кэлэр нэдиэлэ түүҥҥэ өттүгэр 32-27, онтон күнүһүн 25-27 градус эмиэ тымныы буолар. Аны Индигир Халыма эҥэр улуустарбытыгар эмиэ билигин температура түүҥҥү өттүгэр 30-33 градус, күнүһүн 27-31 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 31-32, күнүһүн 27-31 градус буолар. Аны арҕаа Арктика улуустарыгар эмиэ температура түүҥҥү өттүгэр 30-26 градус тымныы, күнүһүн 25-17 градус тымныы, онтон сэрэдэ уонна чэппиэр диэки 27-31 түүнүн, күнүһүн 26-29 градус буолуоҕа. Саргылаах Саҥа дьыл үүммүтүнэн! Айыыккыт суола арылыннын, иэйэхсиккит суола тэлэриннин! Аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйэхситтэргит эҥэрдэстинэр, күнтэн быаҕытын төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Курдук Тускул алгыһын уонна кини кэлэр нэдиэлэҕэ билгэтин истэн аһардыбыт. Оттон чахчы даҕаны оттон халлааммыт сылыйан хаалла диэн аһара хыйахтаммакка оттон иһин биир бэйэҕит доруобуйаҕытын көрүнэ сылдьыҥ. Оттон дьэ бу күн аҕыйах эрэ күн хаалла. Бүгүн астын эһиги таҥхалыыргытыгар икки эрэ күн хаалла. Оттон дьэ эһиги сорохтор хайыы-үйэ инникигитин тымтыктанан көрбүт буолуохтааххыт. Онтон бу маннык таҥхалыырга биир ньыманы биһиги корреспондеммыт Карина Семенова кэпсиир. Ол курдук. Түөрэх быраҕыы туһунан көрүөҕүҥ. Биттэнии, билгэлэнии былыргыттан күн бүгүнүгэр диэри сүтэн, оһон, симэлийэн хаалбакка билиҥҥэ диэри тиийэн кэллэттон. Бары да билэрбит курдук, Саҥа дьыл кэнниттэн таайтарыылаах таҥха кэмэ саҕаланар. Үгүс дьон иннин тымтыктанан сэгэтэн көрөөрү бары даҕаны интэриэһиргиир буолуохтаахтар. Мин биир бэйэм эмиэ бүгүн боруобаланарга сананным. Санааны этэн баран бу үрдүгүнэн оройуҥ үрдүгүнэн быраҕаҕын эбэтэр бу хаҥас илиигинэн быраҕаҕын. Чэ тиэрэ түстэҕинэ тускоо диибит. Умса түстэҕинэ балаҕай диибин. Балаҕай. Сөп. Чэрэ. Таайдым дии. Аа санаа үчүгэйдик тутан сүүскэр тутан туран. Эттим, бырахтым да? Эн хаҥырыма. Тускоо! Дьэрэ, ханаабыт санааҥ туолла. Тугу ханаабыккын өйдөөн кэбис уонна эһиил кэлэҥҥин миэхэ этээр. Түөрэх быраҕыытын быраабылата судургу соҕус. Манна былыргы үтүлүк, мас, хамыйах эбэтэр таба ытыһын уҥуоҕа наада. Баҕа санааҕын искэр этэн баран оройун үрдүнэн эбэтэр хаҥас саннын үрдүнэн кэннигэр күөрэтэҕин. Тиэрэ түстэҕинэ туску, онтон умса түстэҕинэ былаҕай диэн этиэххэ наада. Умса түһэр түгэнигэр үс эрэ төгүл быраҕар көҥүллэнэр. Хаҥа сиргэ кэллэххинэ эмиэ быраҕыаххын сөп. Холобур, сир ылаары гыннаххына эти дьиэ туттарга эригин сир ылаары гыннаххына түөрэх быраҕыаххын сөп. Ол түөрэх бырахтаххына били ханаҕын эттэххинэ быраҕар хамыйаҕыҥ тиэрэ түстээнэ дьэ ол сиргэ мин дьиэ туттабын диэн. Таҥха хантан силистээҕин, мутуктааҕын хаһааҥҥыттан үөдүйбүтүн бу диэн этэр кыах суох. Арай Өксөкүлээх Өлөксөй үлэтигэр быһа холоон төрдөнтөн тахса сэрэбиэйдэнии арааһын булуохха сөп. Саамай биллэр билиҥҥэ диэри сүппэтэх көрүҥнэринэн түөрэх быраҕыыта, иннэ, бүлүүһэ сүрдүүтэ кинигэнэн сэрэбиэйдээһин буолуохтарын сөп. Билгэһит хайдах этэр да оннук быһа тэҥэ биһин хөп. Ол иһин туолар дигинэн хэпте үчүгэй билгэһиккэ таҥхаһыкка таайтардахтарына туолар ол иһин кутталлаах. Билим бөлүөһэ сүрдүүтэ кутталлаах. Мин бэйэм эмиэ сүрдэн да көрбүтүм, онон итини итэҕэйэбин. Ону хатаан сүрдэр киһи наада, билим билин аныгы оҕолор бу бээлэрэ оонньууллар. Хепте ону били хатыыр билгэһит, таҥхаһыт киһиэхэ торуохтарын сөп, ол гынан баран эдэр дьоҥҥо кутталлаах. Таҥхаҕа эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан өйдөөн-төйдөөн туран ылсыахха наада манна хайаан даҕаны тустаах билгэһит киһи иилээн-саҕалаан ыытыахтаах. Онтон мээнэ бэйэ иккэрдигэр билгэлэнии санааны эрэ дуйдааһын буолар. Карина Семенова, Андрей Лазарев, Саҥа күн Дьокуускай. Ити курдук эһиги үүммүт сылга баҕа санааҕытын түөрэх быраҕаҥҥыт бэрэбиэркэлэнэн көрүөххүтүн сөп. Онуттан сүбэлээтилэр дии туску диэн тулата туолар буоллаҕа диэн. Онон барыгытыгар туску буолуохтун, онуттан эһиги үтүө санааларгыт олоххо киирдиннэр, өрүү ситиһиилээх, кыайыылаах-хотуулаах буоларгытыгар баҕарабыт. Билэргит курдук бу нэдиэлэҕэ биһиги дойдубут президенэ Владимир Путин федеральнай мунньахха анал этиитэ буолла. Манна үгүс уларыйыылар туһунан дьэ биһиги биллибит. Бу сыллата туһаайар уонна ситиитигэр Россия президенэ бүгүҥҥү балаһыанньатыгар сыанабыл биэрдэ уонна сүрүн кэскиллээх соруктарга көрүүтүн үллэһиннэ. Сүрүн болҕомто нэһилиэнньэ дохуотун таһымын үрдэттии боппуруоһугар уурулунна. Ол курдук, үһүттэн сэтэтигэр диэри хаастаах оҕолорго босуобуйаны 2 сүүс сылтан 11 тыһыынчаҕа диэри тиэрдиэхтэрэ. Ону кытта босуобуйа төлөнүүтүн систиэмэтин судургутатарга сорудахтаата. Маныаха тиинэн олоруу алын кээмэйиттэн аллараа дохуоттаах дьиэ кэргэттэр ый ахсын хас биирдии үһүттэн сэтэтигэр диэри хаастаах оҕо 8 900 мөһөх 30 токкубай ылыахтара диэн биһиги республикабыт правительствотын председателэ Владимир Солодов иһитиннэрдэ. Маны тэҥэ ийэ хапытаалын быһылтанла маннайгы оҕоҕо төрөөтүн кытары биэрэр буолуохтара. Ол курдук төлөбүр кээмэйэ 466 тыһыынча холкубай тинэстэ, онтон иккис оҕоҕо хайы-үйэ 105 тыһыынчанан үрдээн 616 тыһыынча холкубайга тэннэстэ. Ити курдук өттөн дьэ үтүө уларыйыылар биһиги дойдубутугар буолулар, онтон олоххо бу барыта биллэн турар киирэриттэн биһиги үөрэн-көтөн сылдьабыт. Оттон дьэ сарсыардааҥы чэйгэ эһиги ханнык чэй иһэҕитий? Хараны дуу, күөҕү дуу? Хайатын талбыт ордук буолуой? Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Биһиги сахалар итии чэйи сөбүлээн иһэр норуоппут чэй киһи санаатын көтөҕөр быһаарыныыны ыларга көмөлөһөр. Онуоха чэй сибиэһэйин хайдах билиэххэ сөбүй? Чэй амтаныттан билиэххэ сөп, сытыттан билиэххэ сөп, көрүҥүттэн билиэххэ сөп уонна суруогун көрүҥүн эмиэ билиэххэ сөп. Холобура күөх чэй. Бу күөх чэйи оттон һытыттан наһаа үчүгэй кини дыргыл һыттаах. Бу манан көрөн даҕаны билиэххэ сөп уонна бу хайдах хатырыллыбытыттан. Сөпкө хатырыллыбыт буоллаҕына? Кини өҥө наһаа үчүгэй буолар. Бу һыыһа хатырыллыбыт буолла кини хараҥа хара өҥнөөх буолар. Заварка оҥордоххунан өҥө курдар көстөр буолуохтаах. Хара чэйи оттон наһаа оргутан баран наһаа итии ууннан хобу тута көннөрбөттөр. Холобура, 100 градус диэххэ. Эп ол көннөрөн баран иһэн баран хонноруллубат. Кинини хоннордоххо кытайдар бэйэлэрэ яд гремучей змеи буолар диэн аттыллар. Листовой ордук ыһыналанар. Эп уонна хытыттан, ханна үүммүтүттэн Индияҕа хомуйуллубутту, кини Кытайга хомуйуллубутту. Пакеттаах чэй туһунан этиэхпин баҕарабын. Бу үчүгэй чэйдэри оҥорбуттарын тобоҕуттан холобура оҥороллор. Эп онтон холобура бу күһүҥҥү кучубут хонноҕуна өссө ордук амтаннанар. Холобура хассыныгар кини амтанан аһаа үчүгэй, ордук ымнаҕас, ордук минньигэс буолар. Туйаарын бу дьыл хайа кэмигэр хомуйуллубут чай ордук витаминнээх, иҥэмтэлээх буоларый? Биһиги хахалар бу күһүҥҥү кучуну хомуйары хүбэлиибит тоҕо диэтэххэ биһиги эбэлэрбит күһүн хомуйаллар этэ. Уонна кини бу айылҕа ферментациятын барбыт чай. Бэйэтэ эрийэн, бэйэтэ хатаран бу ферментация айылҕа киэнэ бэйэтэ оҥорон амтанын аһа үчүгэй буолар оруобуна. Онтон күөхтүү хомуйдаххынан киһи бэйэтэ искусственно оҥорор. Ол аата бу айылҕа оҥорор процесстарын барытын бэйэтэ оҥорор. Күөх да чэй буоллун, хара да чэй буоллун, бу ордук бүөрэ ордуктуу эбэтэр иһэбирдэҕэ дуу? Аха, дьэ, онно холобура бу араастаах хөп. Бу чайный кус диэн бу үүнээйи хөп, хэппэрээк. Ол киниэхэ ити бүөрэ диэбитин киниэнэ типсы диэн аттыллар хөп. Ол чэй ордук сыаналанар. Кини ол аата бу бүөрэ тылла да илигинэ үөһэҥҥи үс маннык хомуйан ылаллар кэһэбирдээн кытта уонна үрдүктүк сыаналанар чэй буолар. Ол күөх да чэйгэ бассар, хара да чэйгэ бассар. Онтон киһи доруобуйатыгар ордук күөх чэй туһалаах да битэр хара чэй да? Аха, дьэ онно булланан бу Хиросиманы бары өйдүүбүт. Ол иэдэҥҥэ бу күөх чэйи иһэннэр эмтэммиттэрин туһатын туһунан учуонайдар үлэлээбиттэрэ. Ол онон күөх чэйи ордук туһалаах диэн аттыллар. Дьэ курдук күөх чэй дуу, хара чэй дуу диэн биһиги биллибит. Оттон мин хассырыттан биир бэйэм хара үүттээх чэйбин иһэрбин туохтаах даҕаны ордоробун. Оттон билигин көрөөччүбүт эмиэ чэйдии олорор буолаххытына эһиэхэ сарсыардааҥҥы аһылыккыт иҥэмтиэлээх буоларыгар баҕарабын уонна минньигэстик аһаан диэн баҕа санаабын этэбин. Бүгүҥҥү үүммүт күҥҥэ эһиэхэ барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабын. Оттон биһиэхэ салҕыы биэрэбитигэр оттон үгүс интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара. Ол курдук Россия саамай бастыҥ үөрэҕин кыһата, Саха сирин саамай кэрэ куотун туһунан уонна ырыам кута бырайыак туһунан биһиги сиһилии билсиэхпит. Онон бу чаастан, бу бириэмэттэн биһигини бииргэ буолун диэн эһигини барыгытын ыҥырабын. Билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кэнтэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Ханна да араатыман, биһигини бииргэ буолун. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Санатабын бүгүн тохсунньу уон ахсыс күнэ, субуота. Онтон бу кэмҥэ үлэҕэ-үөрэххэ титийэр көрөөччүбэр эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабын. Онтон биэрэбитин салгыы ыытар буоллахпытына, бары өттүн өйдүүр буолуохтааххыт ахсынньы 35 күнүгэр биһиги ханаалбытыгар Саҥа дьыл бэлэҕэ диэн улахан бырааһынньыктааҕы акция буолан ааспыта. Манна өттүн үгүс киһи харысхал атыласпытын түмүгэр сыаналаах бириистэри сүүйбүттэрэ. Оттон бу нэдиэлэҕэ бу акция саамай сыаналаах бириистэрин сүүйбүт Hyundai Solaris массыынаны ылбыт дьону кытары биһиги корреспондеммыт көрсөн кэпсэттэ. Саҥа дьыл дьоһун бэлэҕэ. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Саҥа дьыл үүнэр түүнүгэр харысхал бэлэхтэрин оонньоппута. Бу күннэргэ бастыҥ бирииһи туттарыы үөрүүлээх тэрээһинэ буолла. Ол курдук Hyundai Solaris массыыналар күлүүстэрин хаһаайыттарыгар туттардылар. Биһиги бу дьон үөрүтүөр көтүтүөр кыттыһан массыына биэрэргэ улахан эппиэтинэстээх буолла биһиэхэ. Биһи маркабытын талбыттарыгар махтанабыт. Биһи массыыналарбыт буллаҕына Саха сиригэр тыйыс условиятыгар уже 2016 сылтан атылыыбыт. Саха сиринэн республика точкатынан барытынан баар. Дьон уже маннык дьон тугун тугу саха киһитэ итэҕэлин ылла диэхпин сөп. Кыайыылаахтарынан Уус Алдантан төрүттээх учуутал идэлээх Макар Крылов уонна Амматтан сылдьар таксист Иван Бураев буоллулар. Биллэн турар, кыайыылаахтар бириистэрин тутан үөрүүлэрэ муҥура суох. Массыынабытын семейный совет быһаарыаҕа билигин да биллибэт секрет. Дьиҥигэ киирдэххэ Икки уол баар, ону таһынан сиэн баар. Дьэ ол туох дииллэр. Массыынабын көрөммүн дьэ итэҕэйдим, дьэ сүүйбүт эбиппин, ылбыт эбиппин диэммин ити илии баттаан бараммын дьэ. биирдэ. Амма олохтоохторо Иван уонна Наталья маннык улахан бириискэ тиксибиппит олус соһуччу уонна долгутуулаах буолла диэн санааларын үллэстэллэр. Уопсайа алта харысхалы Иван куоракка киирэ сылдьан ылбыт. Сүүйүүбүн тапталлаах кэргэммэр үйэҥ ардаах үбүлүөйүнэн бэлэх уунабын диэн этэр. Мин тэҥнээбитим билиэттэрин ыла көрбүтүм. Ону буллаана дьоннорум буллаана хос-хос бары оннук сыппыттара. Олох даҕаны ким да наада буолан дьэ мин көрөммүн олох ачыкылаахпын иин чонтукабын иин көрөн кыҥааһын иин бөҕөтө буолла. Уоннаттан мин билиэтим буоларын билэн баран үөрүү көтүү бөҕө хаһыы айттан көрдөрө буоллахпытчы. Аты бу эмээхинин биэс сыллаах юбилейынан эмээхиме билэхтээ. Сыаналаах бириистэр ортолоругар сентай, тыраахтар, матасыыкыллар, смартфоннар оонньоммуттара. Уопсай харысхал купонунан сүүстэн тахса бириис хаһаайыннарын булла. Дьэ, бу курдук алыптаах, аптаах Саҥа дьыл үүнэр түүнэ үгүс республика олохтоохторугар умнуллубат түгэни бэлэхтээтэ. Наталья Колесова, Евгений Рязанскай, Саҥа күн. Идугуту биһиттин кайылаахтары өссө төгүл бу курдук соһуччу бэлэх туппуттарын ититик истинник эҕэрдэлиибит. Биһиги республикабыт саамай ааҕар региоҥҥа киирсэр. Ол курдук, бары бииргэ ааҕабыт диэн бырайыак иитинигэр олоҕуран республикатааҕы национальнай библиотека саҥа төрөөбүт оҕолорго итиэннэ оҕону күүтэр ийэлэргэ кинигэ бэлэхтиир үтүө үгэһин саҕалаата. Перинатальнай кииҥҥэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Анна Васильева сэтинньи ыйга Дьокуускайдааҕы перинатальнай кииҥҥэ Үөһээ Бүлүү улууһуттан көтөр аалынан төрдүс оҕотун күн сирин көрдөрөөрү суһаллык көтөн кэлбит. Манна кинини үрүҥ халааттаах аанньаллары үөрэ-көтө көрсөн, икки аҥаар ый устата бүөбэйдэһэн, бу бүгүн дьиэлэригэр тахсар күннэрэ тиийэн кэллэ. Күн сиригэр үчүгэй кэрэ кыыс оҕолоннубут. Онон түгэнинэн туһанан туох баар үлэһиттэригэр главный быраастан саҕалаан бу күн аайы биир ыраастык, сылаастык олорорбутугар минньигэс аһаан аһыыр үлэһиттэргэ бараллара махталбын тиэрдэбин. Тоҕо диэн биһи бу перинатальный центрга туох баар этэ барытын кэрийэн икки аҥаар ыйыттыбыт. Онуоха бу күн перинатальнай кииҥҥэ сабыс-саҥа төрөөбүт оҕолорго анаан кинигэ бэлэх аахсыйа үөрүүлээх саҕалааһына буолла. Ол курдук, 38 оҕону дьиэлэригэр утаарыы түгэнигэр Национальнай библиотека үлэһиттэрэ уонна республика салалтата кырачааннарга күн сиригэр киһи буолан кэлбиттэрин иһин эҕэрдэ тылларын этэн туран кинигэ бэлэхтэрин туттардылар. Бастакы туох буолар? Холобур уонна механавар мантан тэйбэккэ биһиги маннык олоруохтаахпыт диэн биһиги эрэллээхпит. Холобура республика үрдүнэн ааҕар буоллахына, биһиги 14 сааһыгар оҕолор ахсааннара биһиги олохтоохторбут ахсааннара 24 бырыһыанын ылар. Бииргэ холонон ааҕар буоллахына, бу дьоннортон, холобура үрүҥ дьоннор кинилэр бу ааҕыыга хайдах холонулларыгар, хайдах кинилэр онно ысталларыгар уонна кинилэр олохторугар бу ааҕыы түмүгэ хайдах дьайара биһиги инники көлүөнэбит сөптөөхтүк уонна үчүгэйдик олорорун олоҕо уонна бу кини төрүтэ буолар. Онон сөптөөх проект. Дьэ бу курдук кырачааннар аҕыйах да хонуктаах буоллаллар кинигэни кытта «Свидетельство о рождении читателя» диэн ааҕааччы свидетельствотын туттулар. Ол аата кинилэр республика киин библиотекатын ааҕааччыларынан буоллулар. Национальная библиотека этиитин культура министерствота уонна доруобуйа харыстабылын министерствота өйөөннөр тэрээһини бүгүҥҥүттэн саҕалаатыбыт. Ол курдук хас ый бастакы бэнидиэнньиктэн саҕалаан перинатальнай кииҥҥэ саҥа төрөөбүт ийэлэргэ кинигэ туттартыыбыт. Ол кэнниттэн республика бары библиотекалара эмиэ бу хамсааһыҥҥа кыттыахтаахтар. Манна үс үс саастарыгар диэри оҕолорго ханнык кинигэни ааҕыахха сөбүн испииһэгэ баар. Элбэх оҕолоох ийэ Анна Васильева бэлэхтэн астынан туран тэрийээччилэргэ махтал тылларын эттэ. Онтон бу кинигэ кинилэр дьиэтээҕи библиотекаларын долбууругар кырабыт маҥнайгы кинигэтэ эбээт диэн өйдөбүнньүк күндү кинигэ буолуо буоллаҕа. Холобура миэхэ үчүгэй кинигэ биэрдэ, мин маны үөрэ-көтө, киһи дуу, кудаары сытан дуу ааҕыам диэн. Саҥа төрөөбүт эһээх оҕолорго маннык кинигэ бэлэҕи туттарыы сыл устата барыаҕа. Сотору кэминэн бу үлэҕэ волонтердар ананан, улуус бары библиотекалара төрүүр кииннэри кытта кыттыһан, республика үрдүнэн төрөөбүт оҕо барыта күн сырдыгын көрөөт да, кинигэнэн чиэстэнэр буолуоҕа. Аня Васильева, Александр Слепцов, Саҥа күн, Дьокуускай куорат. Ити курдук сүрдээх үчүгэй үтүө үгэс саҕаланна. Онуттан күндү көрөөччү барыгытын өттүн кинигэни ааҕын диэн ыҥырабын. Оттон Саха сирин орто үөрэҕин кыһалара, ол курдук сервис Дьокуускайдааҕы технологическай техникума итиэннэ Дьокуускайдааҕы медицина коллеһа дойдуга бастыҥ үөрэх кыһаларынан билиннилэр. Ол курдук бу туһунан дьэ. Тоҕо оннук буолбутун биһи сиһилии билсээрибит бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьыттыыр Юрий Готовцев аатынан сервис Дьокуускайдааҕы технологическай техникумун директорын хобиаччыта Татьяна Дмитриевна Халдеева түһэстэрдинэ. Татьяна Дмитриевна, оттон дьэ бу бастыҥынан ааттанылар диэтибит, оннуттан бу икки үөрэх кыһата кинилэр федеральнай былаһаакка буоллулар. Бу иитинэн дьэ туох үлэ ыытылларый? Ото бу иккитинчи хүрбэ сыл биһиэхэ кырдьык наһаа үтүө маннык сонунан саҕаламмытыттан биһи наһаа үөрдүбүт. Бу хэтинньигэ конкурс буолбута федеральнай инновационнай площадкалар статустарын биллэриигэ диэҥэ онно биһиги бэйэбит бу программабытын эмиэ кытыннара ыыппыппыт уонна бу аҕыйах хонуктааҕыта статус иҥэрилиннэ диэн сонун истэн биһи бары олус үөрдүбүт. Отон Техникум бу маннык масштабтаах федеральнай дааны, региональнай дааны мероприятиеларга мэлдьи кыттыһар. Биһиги 2014 сыллаахха федеральная инновационная площадка буола сылдьыбыппыт. Эмиэ внедрение элементов дуального обучения диэн направлениенан кыттыбыппыт уонна ситиһиилээхтик эмиэ ону түмүктээбиппит. Билигин ол үлэбитинэн салгыы үлэлии сылдьабыт. Билигин балаана биһиги бу туох многофункциональный центр прикладных квалификаций диэн программабытын ыыппыппыт. Бу региоммутугар туохтары үлэһит кадрдары хааччыйыыга холобура билигин бу биһиги балаана туох сервис направлениетын өҥөнү оҥоруу өҥөнү оҥоруу идэлэригэр бэлэмниибит ол аата повар-кондитер поварское кондитерское дело гостиничный сервис технология парикмахерского искусства, технология продукции общественного питания, организация обслуживания в, в общественном питании. Это курдук барыта биһиэхэ ити өҥөнү оҥоруу туохтара направлениелара идэлэрэ ол иһин баллаана быйыл бу 2019 былырыын 2019 сыллаахха биһиги управленческай командабыт техникум киэнэ как раз Сколковоҕа үөрэммитэ ол онно балаана флагманская программа развитие туризма в Якутии диэн биһиги бэйэбит программа оҥорбуппут тоҕо диэххинэ бу туризм хайдыытыгар гостеприимство хайдара эмиэ олус наадалаах диэн ол иһин бала бу как раз многофункциональный центр квалификации диэммит эмиэ ол чэрчитинэн үлэлиэҕэ. Уонна иккис направлениетынан была бу профессиональные пробы диэн. Ол аата оскуола оҕолорун эрдэттэн профориентациялааһын кинилэргэ бу идэлэри эрдэттэн билиһиннэрии буолар балаа дии. Ол идэтинэн ол направлениетынан биһиги эмиэ бу туохха үлэлиибит. Многофункциональный центр прикладных искусств квалификации диэн. Онтон бу сылларыттан иһин биир үгүс оҕо туттарса кэлэр буолуохтаах буолла. Төһө конкурстаах буолааччыны биир миэстэҕэ төһө оҕо анньаһааччыны? Конкурс билигин наһаа улахан тоҕо диэххинэ ити поварской, кондитерскай направлениеларга билигин оҕолор наһаа үөрэнэр буоллулар, талаһар буоллулар. Ол иһин ити направлениелар олус конкурстаахтар. Биирдии миэстэҕэ даже уончалыы оҕо буолар. Оо, конкурстаах. Оттон үлэнэн хааччыллара хайдаҕа дьэ? Үлэнэн хааччыллыы биһиэхэ туоҕа бакаан эрдэттэн бу направлениеҕа үлэ ыытабыт партнердарбытын кытары, предприятиеларбытын кытары. Ол иһин оҕолорбут эрдэттэн уже идэлэрин булаллар, үлэлэрин, миэстэлэрин булаллар. Быйыл былаана наһаа элбэх оҕо үөрэҕин үрдэтэ барда ити направлениетынан. Холобура, ити ЕГСХ-ҕа эмиэ технология продукции общественного питания диэн арылынна. Кемерованы кытта биһиги наһаа чугастык үлэлиибит. Ол иһин ити направлениеларынан оҕолор үөрэхтэрин бэйэлэрэ эбии үрдэтинэ бардылар. Элбэх оҕо. Онтон холобур те туризм да эйгэтигэр буолун, гостиничный бизнес да эйгэтигэр өҥөнү оҥорууга уонна повардарга ханнык экзаменнарын алаҕытый? Биһиэхэ экзамен буолбатах. Орто үөрэх заведениеларыгар туох прием орто баалынан диэн аттестат орто баала конкурс. Ол иһин оҕо холобур биһиэхэ эгиэн түмүгэ наадата суох. Аттестаттарын аҕалан туттараллар, ону ол аттестаттарын орто баалынан ылабыт. Былырыын төһө орто бааллахтар ааспыттара? Эмиэ итиннэ идэтинэн араас. Холобура, поварское кондитерское дело диэҥҥэ үрдүк түөрт баалтан үһээ буолар сөп. Онтон холобура арыы атыттарыгар холобура үс сыл айаҕы син буолан сөп. А так в основном түөрт сылай биир, түөрт сылай икки средний балл. Очони баллахтартан бу хайуе быһыга хобар эмиэ атырдьаҕайыттан хаҕаннар былай документар тугу. Да, отыгар хаҕланар уже. Бес ыйын хүрбэтиттэн приемная комиссия олох үлэлиир. Уонна от ыйыгар, атырдьах ыйыгар зачисление буолар. Ото уопсай дьиэнэн хааччыллыы баар дуу? Биһиги уопсай дьиэлээхпит. Туохха Дзержинского 49 дробь 1 диэҥҥэ түөрт этээстээх благоустроенный общежитие. Бу манна бала оҕолор иккилии, үстүү буолан олороллор секциянан. Наһаа үчүгэй условиялаах уопсайдаахпыт. Дьэ чахчы даҕаны оттон бу үлэ үлэ чахчы били үлэлээх буолар идэлэр дьарыктанар буолахтар үөрэнэр буолахтара Самай востребованный идэлэр. Билигин те тура стандарт диэн кэллэ World Skills диэн. Оттон техникум баллаана ити World Skills хайдыытын направлениетынан олус үчүгэйдик үлэлиир уонна манна даҕатан эттэххэ 2010 сылларга бу 18-19 сылларга подряд биһиги туоһуллубут топ-100 диэҥҥэ киирдибит уонна быйыл лучший техникум буоллугут. Буоллубут. Татьяна Дмитриевна хомуйахан түбүр түбүктэннэ бүгүн дааттаах декана жытаабыккар махтанабын уонна эһиэхэ үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын инниктин да бу курдук ыччаты бэлэмнээн таһаара тураргытыгар баҕарабын. Билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барыахпыт, ол кэнтэн көрсүөхпүт. Субуота сарсыардатын тэҥҥэ биһигинниин бииргэ саҕалааҥ, уһуктун, сэргэхсийиҥ, бүгүн сүрдээх үчүгэй күн үүннэ, тохсунньу уон ахсыс күнэ, субуота. Онуттан бүгүҥҥү күҥҥэ эһиэхэ барытыгар кыайыылаах-хотуулаах уонна ситиһиилээх буоларгытыгар баҕарабын. Оттон биллэрин курдук быйыл биһиги дойдубутугар патриотизм ыла биллэрбитэ. Маныхаттан патриот уонна дойдутугар бэриниилээх киһини кимий? Бу туһунан санаалар истиэҕиҥ. Төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буолуу диэн дойдуга туох эмэ туһалааҕы оҥоруу, дойду историятын, культуратын үөрэтии уонна үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдии. Төрөөбүт дойдутун таптыахтаах, төрөөбүт дойдутун айдарын туһугар үлэлиэхтээх дии саныыбын. Дойдугун, төрөөбүт дойдугун өрө тутуу, уопсайынан патриотизм диэн нууччалыы эттэххинэ бэйэҥ бэйэҥ ааккын, бэйэҥ сахам диэн сылдьаргын, бэйэҥ саха сирин өрө тутаргар бэйэҥ холобур атын дойдуга тиийдэххинэ миэхэ хэрим диэн баһан дьарыккын диэн тема буолуо. Дойдун үчүгэй буоларын туһар туох кыахтаахын барын оҥоруохтаахын от тебя зависящий диби курдук. Ну, я считаю, что мужчины должны э, как бы в армию отслужить, это обязательно. Ну, что это, скорее всего, патриотизм и есть, как бы. Төрөөбүт дойдуга таптал буоллаҕа дии. Онно этиит быһылаахпыт да бэриниилээх буолуу диэн бэйэҥ төрөөбүт сиргин таптыахтааххын. Ол туһугар да туруулаһан үлэлиэхтээх буоллаҕа диэн. Дьэ курдук биһи көрөөччү санааларын иһиттибит. Онтон көрөөччүбүтэ санатыам этэ өскөтүн эһиги биһи биирбитин көтүтэн кэбистэххитинэ Утро НВК диэн YouTube ситимигэр булаҥҥыт биһиги биирибитин көрүөххүтүн сөп. Манна биһиги сюжеттарбыт уонна ыалдьыттары кытта кэпсиэбит барыта баар. Маны тэҥэ оттон Instagram ситимигэр биһиги биэрибит сирэйин эмиэ булаарыҥ. Манна оттон буолаары турар биэриилэр тустарынан итиэннэ ыалдьыттар тустарынан эмиэ иһитиннэриилэр бааллар. Итиэннэ көрөөччүбэ санатыам этэ эһиги биһиги биэрибит рубрикалаах Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаммыт маныаха эһэ оттон бу сэрии толоонугар кыттыбыт уонна онно хомойуох иһин суорума суолламмыт сэрии толоонугар охтубут дьонтон эһиги суруктаах хаалбыт буоллаххытына боһоруктаргытын биһиги редакциябытыгар аҕалаҥҥыт сиһилии киэҥ араҥаҕа таһаарыҥҥыт дьоҥҥо-сэргэҕэ кинилэр ааттарын үйэтитиэххитин сөп. Инньэ диэн тураммын оттон билигин дьэ биһиги рубрикабытыгар киириэхпит ол курдук 1942 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһун билиҥҥитэ Дойдунуска нэһилиэгиттэн Кононов Ноговицын Егор Кононович Дьокуускайдааҕы военкоматтан бэбиэскэ тутан кини бу уоттаах сэрии сэриигэ туруммута. Кини оттон 45 сыллаахха үөрэн-көтөн кыайыы көтөллөөх дойдутугар эргиллэн кэлбитэ уонна оттон ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Оттон кини оҕолоро дьэ кыргыттара Клавдия уонна Анна Егоровналар соторутааҕыта кини сэрии толоон тоһуйбут суруктарын буланнар биһи биэрибит нөҥүө үйэтитэргэ сананнылар. Сэрии иннинэ уонна сэрии кэнниттэн төрөөбүт эдьиийдии балыс Клавдия уонна Нюта кыһыҥҥы сарсыарда үүттээх чэй иһэ-иһэ аҕаларын туһунан ээр-сэмээр сылаастык ахталлар. Кинилэр аҕалара Ноговицын Егор Кононович Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаланарыгар Кэбээйи оройуонун Сииттэ нэһилиэгин алын сүһүөх оскуолатыгар учууталынан үлэлии сылдьара. Үс оҕолооҕо, онтон биирдэстэрэ бу Клавдия. Коммунист. Онон буолла кини олох бу иэһин толорор курдук санаммыта. Бастаан Кинини атырдьах ыйын бүтэһигэр ол тиийбитэ. Ол гынан баран кини биир, биир ый учуопка диэҥҥэ үөрэммитэ. Сэрии тугар мындырыгар үөрэппиттэрэ. Ол кэнниттэн кини уоттаах сэриигэ уже балаҕан ыйын ыйыгар киирбитэ. Егор Кононович сэриилэспит сылларыгар Сталинград, Красноармейск, Котельниково, Азов, Ростов-на-Дону, Мелитополь, Переков, Севастополь, Рига, Кенигсберг куораттар обороналарыгар 15 мотострелковай дивизия састаабыгар автоматчик, стрелок, разведчик быһыытынан сэриилэспитэ. Онтон түргэн-тарҕан эр бэрдэ буолан кинини уоту сибээһи өрөмүөннүүр разведчигинэн талбыттар. Уоттаах сэрии хонуутугар окуопаҕа ханна сибээс уот быстыбытын быһаара охсон 5 мүнүүтэ иһинэн өрөмүөннүү охсоро эбитэ үһү. Кини Кенигсбергэ кэлэн наһаа улаханнык бааһырбыта икки атаҕынан. Онон госпиталга барбыта. Онон кини сэриитэ, сэриигэ, уоттаах сэриигэ кыттыыта тохтообута. Бу 1945 сыллаах этэ. Кэлбитигэр Сампай уопсан тиийбиппин өйдүүбүн. Онно кини биһин итини илиитигэр көтөҕөн ылаары охтооспута. Ону ону наһаа өйдүүбүн. Аннарааттан ыытар суруктарыгыттан көрдөххө, кини олус айар куттааҕа тута биллэр. Хас биирдии сурук ахсын истиҥ иһирэх тылларын хоһоонунан хоһуйан ыытар эбит. Үрүйэлээх сэппэрээккэ сөрүөстэн синиэлбэр сөрөнөн сытабын, Аппанан өстөөхпүн кэтэһэн, аптамааппын туһулуу көрөбүн. Арыт миинэ иһиирэр, буору үрдүбэр ыһыахтыыр, арыт пуля чуһуурдуур, сэппэрээк мутуга таммалыыр. Арыт саһан, сыыллан, кимсэн, кыдьыһан ылабын, арыт өлүккэ кирийэн, чуут ордон куотабын. Окуопаҕа сытан буоллун, уоттаах сэриигэ киирээри туран буоллун, наар дьонун санаан сурук суруйара уонна хайаан да көрсүөхпүт тыыннаах тиийэм диэн тылларынан түмүктүүрэ. Хорсун буойун албан аат үһүс степеннээх орденынан, хорсун быһыытын иһин орденынан, Германияны ылыы иһин уонна үбүлүөйүнэй мэтээллэринэн наҕараадаламмыт. Маны кытта үс төгүл Сталин аатыттан махтал суруктарынан бэлиэтэммит. Егор Кононович сэрииттэн кэлэн баран кэргэнинээн Анна Никифоровналыын эбии алта оҕону күн сирин көрдөрбүттэрэ. Барыта 8 оҕону атахтарыгар туруоран баран олохтон туораабыттара. Клавдиялаах Нюта сэрии алдьархайын билбит ийэлээх аҕаларынан киэн тутталлар. Кинилэр сырдык мөссүөннэрэ оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр уонна кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар күүстээх санаа кыымын саҕа тураллар диэн уйадыйа кэпсииллэр. Аня Васильева, Андрей Секритов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай куорат. Ити курдук эһи бэйэҕит эмиэ суруктардаах буоллаххытына биһиги редакциябытыгар тиксэрээриҥ Орджоникидзе уулусса журналист номердааччытын 201 хоһугар эбэтэр биһиги биэриибит электроннай почтатыгар утро нвк собакamail.ru почтаҕа ыытаҥҥыт эмиэ кинилэр ааттарын, мөссүөннэрин биллэн турар үйэтитиэххитин сөп. Оттон биһиги биэриибитин салҕыытабыт ол курдук тохсунньу бөрүдүс күнүгэр сотору кэминэн аныгыскы нэдиэлэҕэ биһиги Саха сирин саамай кэрэ куотун аатын билиэхпит. Билигин оттон бу күрэххэ бэлэмнэнии хайы-үйэ салҕанан барар. Туһунан биһиги сиһилии билсээри бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Мисс Республика Саха Якутия күрэх балетмейстера, турааччы режиссера Изабелла Егорова итиэннэ бу хореографа, бу күрэх хореографа Айына Герасимова үтүө хастадана. Субботна суббота диэн оттон аахсыбакка ааттаах эрдэгэн ыалдьыттаабыкытыгар махтанабын. Онон дьэ билигин эһиэхэ аҥардас кыттааччыларга эрэ буолбакка оттон эһи тэрийээччилэргэ эмиэ оттон дьэ утуйар уутун умна сылдьар буолуохтааххыт. Оннук, оннук, оннук. Биһи бу сүрбэ төрдүс тохсунньу ый сүрбэ төрдүс күнүгэр киэһээттэ чаастан бүтүн республикабыт саамай кэрэ куотун аатын билиэхпит, ким коронаны кэтэрин билиэхпит. Онно бу Михаил эппитин курдук утуйар уубутун умнан тураммыт, сүрдээн күүскэ билэннэнэ сылдьабыт. Оттон дьэ сыыспа буолбун хүрбэ этте кыс кыттар. Дьэ хайдах төһө бэлэмнэри эһэ санааҕытыгар? Үөрэтэр дьон быһыытынан. Кыргыттарбыт бары кыраһыабай баҕайылар. Бары туттан тутталара хапталара үчүгэй баҕай гынан баран бары уровеннара атын-атын. Иһин үлэбит элбэх. Күнтэн күн кыргыттарбыт тупсан-тупсан иһэллэр. Дьэ, ханнык түһүмэхтэр баар буолаллар бу күрэххэ? Дьэ, Ити биллэн турар түһүмэхтэрэ диэн самый основнойдара диэн визитка бэйэлэрин кэпсииллэр. Онтон сахалыы таҥастарын көрдөрөллөр, сэмэхтэрин көрдөрүөхтэрэ. Онно саамай эр дьоннор долгутуулаах, кэтэһиилээх түһүмэхтэрэ купальниктаах тахсыахтара. Онтон да биллэн турар, кыраһыабайдык кыраһыабай вечерний платьелаах тахсыахтара. Дьэ онон ити түһүмэхтэр кэнниттэн дьэ уонна саамай өрөгөйдүүр биир кыыһы талан ылбат. Кыайбыт кыыс аасыккын кыргыттар кэпсиилэринэн. Квартиралар быһахты. Оннук квартиралар быйын быйыл бу Мисс Республика Саха Якутия конкурс бириистэрэ сүрдээҕин күстээхтэр. Ону тэҥэ атын буолбут сыллар ахтан аастахтар аастахха шуба массыына ыларбахтарына быйылгы күрэх кыттааччыта кыайылааҕа квартира ылар. Онтон Һин бииртэн кыайылаах тэҥэ бастакы вице-мисс, иккис вице-мисс диэн химит алаллар булада. Эбэһээт, эбэһээт. Мисс Интеллект, Мисс Фото, первая, вторая вице-мисс, мисс зрительских симпатий, Онна мисс интернет. Онна мисс интернет. Интернетка билигин хайыы өтөн куоластааһын бара турар. Куоластааһын бара турар. Уя кыты сайтыгар тади. Якыты сайтыгар эбэһээтинэ киирэн куоластыаххытын сөп, кыргыттаргытын сөбүлээбит кыргытыарыттан онно куоласкытын хаалларыаххытын сөп. Үс эрэ күн буолар. Тибаар дьонун дьэ кылгас кэмигэр оттон дьэ ким интернет куоластааһын нөҥүө кыайыылаах таххарын эмиэттэн бу куоластааһын эмиэ быһаарар буоллаҕа дии. Оттон дьэ чахчы кыргыттар иһин биир таһымнара оттон араас-араас буолла. Ким эрэ уруккута баҕар оннук оскуола иһигэр кыттыбыта буолуо, үөрэх кыһатыгар кыттыбыта буолуо. Эрээри оттон дьэ бэлэмнииргэ ол иһин биир уустук буоллаа дии. Оны жакатак чочуйа жааты билин кинер. Уустук бөҕө буоллаа дии. Тоҕо диэтэргэ биһи бу кыргыттарбыт холобура бу күрэххэ кэлбит кыргыттартын санааларынан күүстээхтэр гынан баран син биир саарбахатыйааһын индиэн баар буоллаҕа дии. Онно биһиэхэ бу командабытыр психологтар үлэлииллэр. Кыргыттары кытта үчүгэйдик сүбэлэһэннэр, уоскутаннар. Тоҕо диэтэргэ бу хасыарда сэттэ чаастан кыргыттар графиктар хааланар. Онно түүн 11 чааска буолар. Гостини... Лена гостиницаҕа үчүгэй баайдык олороллор дииллэр даҕаны кинилэр просто онно атахтарын өрө тэбэн бара сыппаттар. Кинилэр олох бу хас биирдии мүнүүтэлэр, хас биирдии чаастар барыта олох барыта расписаниелара туруруллан турар. Онно дьэ кыргыттарбыт олох сүрдээҕин олох куораты Дьокуускай куораппытынан олох биир гына айаннааннар оттон олох бэйэбит бэйэбит курдук утуйар ууларын көтүтэн бараннар умнан бараннарыттан күстээҕин сүрдээҕин олох бэлэмнээх дьаллар. Ота иинэ мин хыспапахын эн дефиле диэн түһүмэҕ турура. Дьэтинне төһө уһуннук буолар ити түһүмэҕи? Хор биһанаабыта били кыгыттар таҕыстылар. Оны хааман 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 хамар хаалалар диэн көрүт. Өрөбө хаамарын даҕантан хин бир туохтаар буолубуллаа ди. Хаамарын эмиэ ыарахан. Аны туран уолаттар сөбүлүүр выходтара купальниктаах эмиэ олус ыарахан буолар. Тоҕо диэтэххинэ бэйэлэрин кыраһабайдарын эрэ көрдөрбөккөлөр, кинилэр фигураларын эмиэ көрүнүөхтэрин наада. Онон хин бир үҥкүүлээх хин буолар буолла ата? Эбэһээт үҥкүүлээх буолар Хас биирдии выход барыта үҥкүүлээх буолар. Обязательно. Тоҕо диэтэргэттэн бу ыарахана диэн кыргыттар 13 сантиметр хобулуктаах сылдьаллар. Хэп кыргыттарбыт бээлэрэ уҥуохтарынан уһуттарды. Метр сэттэ он биэстэн хаҕалаан оттон өссө өссө онтон уһуннар уһун кэлэ тураллар Уһуттары тоҕо өссө уһатан биэрдигит хобулугунан. Оттон холобура тоҕо диэтэргэ хобулук кэтэххэ кыыс осанката уларыйар. Тосту уларыйар. Оннотон хайдах кыраһыабай кыыс буолан баран хобулуктаах обязательно хаамыахтаах буоллаҕа дии. Отумана хаамы үөрэммэтэхтэр мэһэннэх барытан Били тобуктуу сылдьаллара буолуо диэбиккэ да. Суох тобуктаабаттар. Онно онно биһи күстээхтик үлэлии сылдьабыт. Оннуттан бу 22 күҥҥэ, тохсунньуга киэһэ эрдэ чаастан көрүөххүт кыргыттарбыт хайдахтарын. Муну муну тезэ была сахалыы таҥас көрдөрүөхтэрэ диэтинит, национальный костюмны көрдөрүөхтэрэ дии. Бу национальный костюму ким эрэ хааччыйар дуу, эбэтэр бэйэлэрэ аҕалаллар дуу? Холобура бу күрэххэ организация өттүнэн, конкурс организация өттүнэн барытынан хааччыйаллар. Барытынан хааччыйаллар, то гынан баран бу сахалыы таҥаска уонна вечерний таҥаска кыргыттар бэйэлэрэ булуналлар. Оннааҕыта барыта олох организация. Дьэ күрэххэ ситиһиилээхтик үрдүк таһымнаахтык аастын диэн баҕарабын онуттан Айыынаҕа, Изабеллаҕа бүөнэстэ кэлэн дьытаабыкытар махтанабын эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиилэри. Манан биэрибитин түмүктэммэт, манан билин биһиги кылгас, кылгас реклама тохтуулга бараппыт, ол кэнтэн биэрибитин салҕыырдыахпыт, биһиги бииргэ буолун диэн эһигини көрөөччүбүн барытын ыҥырабын. Оттон бу кэмҥэ чэйдии олорооччуларга эһиэхэ сарсыарда аҥаһалыкыт иҥэмтиэлээх буолун. Минньигэстик аһааҥ. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэрини көрөҕүт. Бүгүн тохсунньу уон ахсыс күнэ, субуота. Онтон бу кэмҥэ биһиги Эстрада судаарыстыбаннай театра бэлэмнээн таһаарар Ырыам кута диэн проект туһунан биһи сиһилии кэпсэтиэхпит. Ол курдук бу күннэргэ дьэ үгүс бу WhatsApp тиһибитиминэн Инстаграмҥа даҕаны Ырыам кута Ырыам кута проект түмүктэнэр диэн буолла. Онон дьэ бу туһунан биһи сиһилии билсэрбит бүгүн биһиэхэ театр уус-уран салайааччыта Мария Герасимова уонна театр артыыһа Айгылаан ыалдьыттылар үтүө сардына. Үтүө сардына. То субуотуну субуота диэбэккэ ааттаах эрдэ кэлэн ыалдьыттыылар гутар эһиэхэ махтанабын. Онтон дьэ ырыам кута диэн мин сүрдээн тон үгүс дьон кутун туппут бырайыак буолар. Тоҕо түмүктээтигит? Ити интрига диэххэ наада. Ырыам кута хайдах түмүктэниэҕэй? Бу дьон-сэргэ сүрдээҕин сөбүлээн, кырдьык тыыннаах музыканы сэҥээрэр эбиттэр диэн бу эппитинэн-хааммытынан биллибит бу бырайыак олохтоммутун кэннэ, төрүттэммитин кэнниттэн. Уонна булаана бу бырайыак маҥнайгы эрэ түһүмэҕэ түмүктэнэр. Ол эбэтэр сольнай бырайыактар бүтэллэр. Ол кэнниттэн соһуччу бөлөхтөр тахсыахтара. Артыыстарбытынан бэйэбит бөлөх оҥорту оҥортубут, оннук тыыннаах концерттары таһаарыахпыт. Очон артыыстары бэйин холбооҥу дьэ. Холбооммут. Айгылаан оннук бөлөххө киирэн хаалаан да очонно. Киирэн хаалыан сөп. Онон буллаҕына ити бу тохсунньу сүүрбэ күнүгэр буолар ырыам кутугар сольнай бырайыакка кыттыбыт артыыстар ыллыахтара. Ол кэнниттэн ол киэһэ ол киэһэ ол бырайыак кэмигэр биһиги аныгыс кэнсиэркэ кимнээх бөлөх быһыытынан тахсалларын билиэхпит. Тий. Отой гран бу кэнсиэркэ эмиэ кыттаары сылдьаҕын. Кыттаары сылдьабын, аһа мин бэйэм ырыам кутун 2017 сыллаахха күнүс, э күнүс бу күн күһүн оҕорбутум. Аһа оччолорго Версаль музыкальный салоҥҥа буолар этэ. Бэйэбит дьиэбит уоппут суох этэ. Ол онно ырыам кута мин сольный бырайыагым буолбута. Вот онно ол иһин бу ырыам куттаабыт ырыаһыттар, куттаабыт ырыаһыттар куттаары бу түмүктээри соль Өссө да куттаары сылдьаҕа. Сольнай ырыам кутун куттаары сылдьабыт. Оттон дьэ үгүс дьон да маныхаттан дьэ театрга билин хайы билиэттэри ылаһдьыр булуохтаахтар. Оттон төһө хас концерт буолар? Бу булана собус соҕотох концерт буолар. Онон буллаҕына миэстэбит олох аҕыйах, 109 эрэ миэстэлээхпит залбытыгар. Онон билет номнуо атыыга тахсыбытын кэнниттэн үчүгэй миэстэлэр баран эрэллэр, онон тиэтэйиҥ диэххэ наада. Билиэттэрин ханталыктарын Билиэттэрин булан ТСРУС кассаттан биһиги театрбытыгар эмиэ баар. Кэллигит даҕаны Ленин быраспыагын төрдүн хэттис нүмердээх дьиэтигэр киирэҥҥит аан ровно ууну утары турар кассабыт. Ону кэлэннэ дьэти бырайыклыахтарын. Оны бу бырайыак музыканнарын туһунан кэпсиэххэ наада хайаан даҕаны. Бу бастаан 2016 сыллаахха арыллыбытыгар биһиги музыканнарбытынан бу ырыам кутугар Егор Ефимов, Парфенов, Валентин. Валентин Парфенов уонна Дьарааһын Павлов. Айсен Федоров. Айсен Федоров, аха. Үлэлии сылдьыбыттара. Онтон буллаҕына бу быйылгы театральнай дьылтан бу күһүҥэттэн буллаҕа дии. Ый суола бөлөҕү кытары, уонна туман бөлөҕү кытары биһиги үлэлэһэбит. Аха. Онон буллана ырыам кута сүрдээх уларыйда. Өссө атын маннык чаҕылхай ноткалар эбиллэн биэрдилэр. Онон көрөргө, истэргэ сүрдээх интэриэһинэй уонна кэлбит дьон бары дуоһуйан, астынан куруук аншлаг буолар. Көтүтүмэҥ олох. Отугуна билин зал ити театр зала ари биле туох оҕус ти кыра оҕус буолан биле тыа уол оҕо чүрдүк иһиллэр быһа. Оҕо чүрдүк иһиллэр. Итинник кэнсиэрдэргэ ити биһи камернай залбыт олох табыгастаах диэн эбит. Оттон дьэ бу театрыттан театр курдук дьон эргиттэн ылынна да билигин уруккута кулууп курдук иһин бир хайыллар. Ылыннылар. Хин кулууп аатын көтүрдүгүт. Көтүрэн. Кулууп аатын көтүрдүбүт онно Европа индиэтэхтэринэ хадары хөбүлээбэппит игин аха оны театрбыт орта театр тыына киирдэ бары туспу гримеркалардаахпыт сыаналаахпыт көрөөччү хыдьа үөрэнэн эрэр атахтара барар буолан эрэр кэлэллэр хыдьаллар сөбүлүүллэр сэргииллэр онтон биһин аһа үөрэбит Тохобур транспорта да хуох дьарыгар мэһэнэхпэр сүрдээх табыгастаах. Аа, остановка төкөнүөн э төкөнүй Таҕыстын да бутурар онон киһи ыраах ханна улаханнык хаампат. Таан индигер парковкалаах киэҥ үчүгэй массыынан да кэлэр буолуох. Онтон хор бу ырыам куттаары сылдьабыт диэбиккэ туттун ырыам кута түмүктэнэн өссө быйыл дьэ бу сезон түмүктэнэр өссө ханнык проекттары бэлэмниигит? Проекттар элбэхтэр. Бу эмиэ быйылгыттан киирбит көмүс ааттар хаста даҕаны хатыланыахтара. Ол курдук биһиги долгуйа кэтэһэ сылдьабыт Марина Поповаҕа, Раиса Захароваҕа аналлаах проекттары көмүс ааттар диэн проекка уонна буоллаҕына биллэн турар бэйэбит бу кыайыы сылыгар аналлаах сыл дии киһинчэ 20 сыл уонна бу саас биһиги Уйбаанчык диэн спектакльбитин, Киристэпиэлбитин өссө хатылыахпыт уонна Тифло спектакль эмиэ хатылыахпыт. Тифло-спектакль диэн бу спектакль невидимка диэн холобура киһи хараҕын баанан баран көрбөккө туохтаан эрэ бэйэтин чувствотынан эрэ билэн истэн ылынара. Сыбаннык сытынан, сымарынан уонна кулгааҕынан. Тыаһынан уһунан. Аха, уонна маннык тактильно тыыталлар. Интэриэһинэ кэлэжэр. Дьон тиийэн кыдьык истиэххэ баар эбит үрдүбэр уу куттаннаран олор. Оттон чахчыдан кыайыылыгар этэһиэхэ үгүс да проекта баа буолуохтаахтар, онтон иһин биир кыайыы күнүгэр эһи дьэ дьоҥо эргээһин биир кэнсиэсин биир үгэс быһыытынан бэлэхтиир буолуохтааххыт. Оттон театрга быйыл хаҥа артыыстар бааллар да? Быйыл бааллар биһиэхэ үс саҥа артыыс, эдэр артыыс кэлбитэ. Ол курдук эдэрдэр буолан бүттүбүт. Хайы биэсиэ баранара. Орто көлүөнэ буоллулар. Биһиэхэ Люция Грязнухина, Карина Табарова уонна Ваня Константинов диэн АГИКИ выпускниктара Ванялаах Люция пока устудьуонна сылдьаллар, онон быйыл бүтэриэхтээхтэр. Кинилэр кэллилэр үс саҥа артыыс. Онон сүрдээх талааннаах чаҕылхай оҕолор кэлбиттэринэн биһиги киэн туттабыт уонна наһаа Кинилэр буолна билигин ити араха спектакльлэргэ кытта дьалар быһаахта. Спектакльлэргэ тоҕо концерттарга эмиэ кытталлар. Ээ да. Аха кинилэр буолуна бу үөрэхтэринэн туохтар актердар буоллаҕа дии. Ол гынан баран ханнык баҕарар актер биллэн турар маннык туох баар өттүнэн барытынан талааннаах кинилэр ырыаһыт ырыаһыта суох киһини актерга ылбаттар онон син биир ыллыыллар. Дьэ, оннук Куһаҕана суохтук ыллыыллар. Туона бүгүн хастады биһиэхэттэн студиябытыгар ырыаһыт кэлбитин иһин биир лаппакыы папылахпыт дии. Айгылаантан бу билигин дьэ көрөөччүлэргэ бэлэхтээр сылдьар туһунан ырыан туһунан билиһиннэрэр. Бу ырыаны хаһан да ханна да ыллаабак ыллыылыкпын, тоҕо хаҥа ырыа буолар сайт ылларыгар күннэй мелодиятыгар уу хаар диэн ааттааҕыры. Тоҕо оннук ааттаммытай? Уу диэкит хаар. Сайаҕа бээтигэр оннук хурулаһа дьарытыды. Тан диэн хоһоон бэйэтин аата. Ону күннэй мелодия айан миэхэ биэрбитэ. Хөп. Ону ис хоһоонноох оҕо сыры, онон үчүгэй иһит. Олох хараас буолуон сөп диэн. Оннук оттон мин эрэ билигин республика олохтоохторо бүттүүнэ оттон бу хабыстаҥарына билигин эмиэ биһиги биэрибит нөҥүө истиэххит билиэххит оттон дьэ бу ырыаҕа киириэхпитин өстөн кэнсиэрпит туһунан өстө биирдэ санатыахха билиэттэри хантан ылыахха сөбүй уонна буолар күнэ чааһа Тохсунньу 25 күнүгэр Эстрада государственный театрын камернай саалатыгар, ол эбэтэр Ленин проспегын төрдөн ситтэтис нүмердээх дьиэтигэр, үһүс этээскэ киэһэ алта чаастан буолуоҕа. Билеттэри Тесорус туох баар бары кассаларыттан ылыаххытын сөп. Биһиэхэ бэйэбитигэр Тесорус кассата эмиэ баар дьиэбитигэр. Кэлэн атыылаһыҥ, номнуо билеттэр тахсыбыттара уонна үчүгэй миэстэлэр эмиэ бүтэн эрэллэр. Дон тайгылаан эппитин курдук ырыаһыттар куттаары дьэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онон той биһиги көрөөччүбүтүн барыгытын ырыахха бу сүрдээх үчүгэй киһи чахчы даҕаны бу били тыыннаах толоруулаах доҕуһуоллаах им буолан киһиэхэ оттон хадарар ураты оһоҕостук киирэр дии. Онон дьэ барыгытын бу ырыа түһүргэтигэр көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Оттон биһи манан саста дааҥы бириэбитин түмүктүүбүт. Кэлэн ажытаабыкытыгар эһиэхэ махтанабын. Онтон быйылгы айар бэситиилээхтик Барарыгар баҕаран, ото билигин бу түмүктээппит кэнтэн биһиэхэттэн көрөөччүбүтэринэн айгылаан билигин уу диэбитэ хаар, хаар диэбитэ уу сайа тылларыгар күннэ мелодиятыгар эрэнэ эһиэхэ анаан бэлэхтиир. Көрсүөххэ диэри. Мин урут биир сулус тымныытын туойарым Билигин көй сулус уотуттан иэйбэппин Мин урут бу хартан сырдыктык үөрэрим Билигин бу силбик эбитин өйдүүбүн Маҥнайгы хат түһэр курдуга куоракка Эмиэ да бүтэһик ардахха Хадылыта хаар диэбит уу буолан түһэрэ туохтаный уу диэбит хаар буолан хаалара хайдаҕый Хаампытым өртө өр уулусса устунан Хас биирдии лампаттан кырдьыкпын ыйыта Хардаах уу былаастаах киэһэни анабыт халланым албына хантан.